...f invite booking... hai teso la propria è vero qua non va bene per te va bene oh ti chiedo per te va bene va bene se mare è mia a 40... faccio tutta pure la staglia e che cazzo fa che ci siamo tutti facciamo fare Sì, la santa è lì, faccio tutto Dio! Non si deve farci fare questa cosa, capito? Non mi mangio Per me non fai bene, non devo fare un cazzo di un pantino Ma cazzo è il soffice, se gli faccio un pantino, guarda Ma tu pensi che io ho già vinto? A me già sapo come giova qua